Môr-ladron mewn pyjamas gan Caru, Tom Knight. Gwasg Gomer. Ydy môr-ladron yn gwisgo pyjamas wrth fynd i'r gwely a dweud nos da? Rhai a phenglog ac esgyrn brawychus neu rei streipiog fel pob môr-leidr da? Wrth gwrs mae môr-ladron yn gwisgo pyjamas, ond ei dewis sy'n rhyfedd a syn. Maen nhw'n gwisgo pyjamas porffor, neu rei oren, gwyrdd, melyn, pinc a gwyn. Maen nhw'n dwlu ar rhai gyda phom-poms, neu ffrils a smotiau sydd gan eraill, ie wir. Ambell un sy'n gwisgo rhai blewog, a rhai eraill sydd ddim yn ddigon hir. Os ewch ar daith ar y Parot Pwdwr cyn dringo eich gwely mawr, mi welwch rhywun gapten hyllfarf a'i ddillad i gyd ar y llawr. Mae'n barod i blymio'n ddewr i'r bath, sy'n llawn o ddŵr poeth, hallt, at y criw sy'n dynwared siarcod cas, a'r siampŵ sy'n glynu neu gwallt. Tywelion bawb, gwaedda'r capten, a sychwch tu ôl pob penglin. Yr olaf i wisgo'i pyjamas, fydd yn drewi o gaws, ych a fi. Mae Pyjamas garu'r gwylwyr yn frith o lollipops del. Cathod yn dawnsio sydd gan Tommy trwyn. Ac ar rai parti blew, mae sawl ymbarel. Mae jamas capten hyllfarf yn bendant wedi shrincio. Fe welwch chi ganol yn pipo mas a'i fotwm bol yn wincio. Mewn pyjamas mae môr-ladron bob nos yn hoffi chwarae, gan ddawnsio o gwmpas yn swanc ac yn ddel cyn dechrau y rhyfel clustogau. Fe heda'r pli nôl a mlaen ac ymlaen a nôl wrth i parti blew chwerthin. Mae ei jamas yn disgyn, gan ddangos i bawb ei ben ôl. Cyn cysgu, y môr-ladron sy'n yfed ei llaeth drwy walltyn lliwgar mawr, gan guddion gysurus dan flancedi glas trwchus. A rhochian tan y wawr. Felly os wyt ti am fod yn fôr-leidr, fel capten hyllfarf neu parti blew, cofia wisgo pyjamas lliwgar clud ac i mewn i'r llong a thi go lew.